اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. بيان مجموع الوظائف التي على العبد في ماله. Ini penjelasan kumpulan tugas-tugas التي yang lazim di ateueh hamba pada hartanya hamba. اعلم أن المال كما وصفناه خير من وجه وشر من وجه. Ketahui olehmu akan bahwa sungguh harta, sebagaimana barang yang telah Kami sifatkan akan dianya barang, itu baik daripada satu segi dan jahat daripada segi yang lain. Nah, jadi pertama, boleh tanya bahwa harta nyan na gét, na sisi gét, dan na sisi brôk. Ya, lagée nyang ka lheueh peugah di likot. Na sisi baik jih dan na sisi jahat jih. ومثاله مثال حية يأخذها الراقي ويستخرج منها الترياق، ويأخذها الغافل فيقتله سمها من حيث لا يدري. Dan bermula umpamanya harta itu umpama ular yang diambil akan dianya ular oleh pawang dan mengeluarkan ianya pawang daripadanya ular akan penawar. ويأخذها الغافل, dan mengambil akan dianya ular oleh orang yang lalai, maka dibunuh akan dianya orang yang lalai oleh racunnya ular. من حيث لا يدري, daripada segi tidak mengerti ianya orang yang lalai. Jadi harta nyan umpama uleue. Bak uleue nyan na racun dan na peunawa jih. Meunyoe ureuëng nyang ahli pawang, meunyoe ureuëng pawang, tukang drop-drop uleue, nyan gobnyan watée geucok uleue nyan, geupeuteubiet, geucok daripada uleue nyan, yaitu peunawa jih. Ya, racun jih geutuoh, ya, peusiblah droe geuh daripada racun uleue. Sementara ghafil nyang kon pawang, ureuëng nyang hana mengerti teuh racun teuh peunawar, nyan bila gobnyan geudrop uleue, nyan akan dibunuh gobnyan oleh racun, ya, من حيث لا يدري, hana geuthèe-thèe gobnyan teubunoh. Jadi na ureuëng geudrop uleue, nyang sidroe pawang, nyang sidroe kon pawang. Buet jih saban. Putra saban drop uleue. Ya, pawang geudrop uleue, nyang kon pawang geudrop uleue. Nyang beda jih peue? Efek daripada uleue, ya, berbeda antara pawang dengan nyang kon pawang. Meunyoe pawang seulamat daripada racun uleue, meunyoe nyang kon pawang nyan gobnyan akan dibunuh oleh racun nyang na bak uleue. Ya, nyang keumeunan harta. Ya, dua droe ureuëng geukumpolkan harta. Ya, nyang sidroe berakibat tidak baik, nyang sidroe seulamat daripada akibat yang tidak baik. Buet sama, yaitu mencari harta. ولا يخلو أحد عن سم المال إلا بالمحافظة على خمس وظائف. Dan tidak sunyilah seseorang daripada racun harta, kecuali dengan memelihara di atas lima segala tugas. Hana ureuëng, ya, yang selamat daripada racun harta, kecuali dengan geujaga limong boh tugaih. Jadi geusamakan harta nyan dengan uleue. Bak uleue na racun. Ya. Jadi geuibarat racun harta. Ya. Seolah-olah harta nyan beuracun, saban lagée beuracunnya ular. Jadi baru seulamat ureuëng daripada racun harta, beuna geujaga, beugeupeulara limong boh tugaih. Al-ula ay ya'rifa maqsudal mal. Wa annahu limadza khuliqa. Wa annahu lam yahtajja ilaihi hatta yaktasiba. Wa la yahfazu illa qadral hajati wa la yu'tihi min himmatihi fauqa ma yastahiqu. Bermula tugas yang pertama itu bahwa mengenal ia seseorang akan maksud harta. Dan bahwa sungguhnya harta limadza, itu untuk apa diciptakan akannya harta. Wa annahu, dan bahwa sungguhnya seseorang itu tidak berhajat ia seseorang kepadanya harta. Hatta yaktasiba, sehingga berusaha ia. Wala yahfazu illa qadral hajati, dan jangan memelihara ia seseorang kecuali akan kadar hajat. Wala yu'tihi, dan jangan memberi ia seseorang akan dianya harta, min himmatihi, daripada himmahnya, daripada cita-citanya seseorang, fauqa ma, di atas barang yang mustahak ianya barang akan dianya seseorang. Di atas barang yang mustahak ianya barang akan dianya harta. Jadi yang pertama, tugas yang pertama, beutateupeue maksud harta. Peue kasat geutanyoe bak harta nyan? Peue tujuan? Lheueh nyan beutateupeue pakon harta nyan neuciptakan lé Allah. Lheueh nyan beutateupeue lom bahwa geutanyoe hana berhajat kepada harta, sehingga tajak usaha. Lheueh nyan bék tapeulihara harta kecuali kadar hajat. Lheueh nyan bék tabi keu harta nyan cita-cita geutanyoe di ateueh nyang berhak. Bék berlebihan taberikan himmah geutanyoe nyan kepada harta. Beutateupeue maksud harta dan peue tujuan harta neuciptakan lé Allah, dan beutateupeue geutanyoe hana berhajat pada harta. Na peureulée geutanyoe keu harta? Na sulet nyan, buah lé Imam Ghazali, beutateupeue geutanyoe hana berhajat kepada harta, sehingga tajak beudôh, tajak usaha harta nyan. Na sulet apa? Hah? Nyang teupeugah geutanyoe peureulée kepada harta, berarti sulet Imam Ghazali peugah. Beutateupeue geutanyoe hana berhajat kepada harta. Hah? Sulet peue hana? Tadi peugah sulet. Ha, tadi kan? Nyang tahajat lé geutanyoe makanan. Keu kreueh teuôt. Oke? Pakaian ngon tutôp aurat. Ya, tempat tinggal. Nyang han bulut watée ujeuen, han tutong watée uroe, takeubah keuluwarga inan aman, meunyo na péng dua neuk, hana mudah that icue lé pancuri. Ya? Ha. Tanya nyang beurangkat itu. Meusé na bu, na peue tapajoh. Hana teunoh blang jeuet. Ya kan? Tapi peureulée makanan. Na makanan tapajoh, teunoh blang ka hana. Kan jeuet? Nah, nyang keu nyang makna jih teuh hana berhajat kepada harta. Nyang tahajat lé geutanyoe, nyang ka tatanyong lah. Makanan pokok, pakaian, tempat tinggal, kesehatan, nanti sakit entah. Peureulée kesehatan, peureulée ubat. Tapi na ureuëng gak bloe ju nyoe, gak bloe tramadol nyoe, saboh meudo nyoe, boleh kadang-kadang sakit, tapi nyoe ka hana meunan. Nah, atau gak bloe Mixagrip tu. Ya, saboh kotak. Peue nyang Mixagrip di atas, tong-tong lé kadang sakit ulée tu. Ya, hana peureulée jih meunan. Jadi nyang keubiet buet, nyang hajat geutanyoe makanan pokok, pakaian, tutup aurat, tempat tinggal. Nyan nyang hajat. Adapun harta, nyan untuk trok keunan. Man meunyoe na atra nyan tanpa harta, ya, leubeh gét. Nyan bah. Lheueh nyan bék tapeulara harta, keucuali kadar hajat. Kadar hajat nyang hanjeuet. Lheueh nyan bék taberikan, ya, cita-cita geutanyoe, himmah geutanyoe keu harta di ateueh kadar nyang mustahak. Ya, berarti nyang himmah geutanyoe peue harta nyan adalah untuk menghasilkan nyang pokok-pokok. Nyan tabi watée nyan, nyan ka sibuk that. Kiban? Nyan lah seubang ureuëng keubah Mixagrip bunoe. Kiban? Lampôh pai duek rumoh nyan hajat. Nyan geubloe-bloe ju lé lampôh, soe nyang na bloe, geubloe ju, soe nyang peubloe, geubloe ju. Nyan untuk peugah rumoh tu kan. Nyan ureuëng keubah Mixagrip. Maksud dan peugah rumoh. Hana mungkin dan peugah rumoh, hana teumpat. Rumoh bunoe nyang keubutuhan pokok. Beuna lampôh teumpat tapeugah rumoh. Nyang mita péng untuk bloe lampôh teumpat peugah rumoh, nyan pasti pokok. Baroe jih, sekitar thon 90, 90-an. Nyan kamoe nyang muda-muda watée nyan. Ya, tem jak bang kahon nyan, meu-eu bajée gob, meu-eu luweue gob. Peue merek nyan. Luweue peue merek, silop peue merek. Nyan kon merek nyang teungoh masyhur bak watée nyan, nyan berarti keutinggalan. Nyan sekitar thon 90. Kurang 90-an. Uroe nyoe na meunan reh. Hana kan? Ya. Uroe nyoe asai bajée. Peue nyang merek-merek gitu, padum nyang yum-yum. Ya. Lhée limong bijéh asai teutasok meukeunong. Kan? Ya. Meunyoe jameun, hanjeuet meunan. Malian lheueh tabloe, geutanyoe bajée nyang merek nyan tasok, nyang geutanyoe tukang sok garang, tapike gob jiteupeue yum bajée geutanyoe. Padahai ureuëng laén jiteupeue dan padub yum bajée geutanyoe. Tapi peurasaan geutanyoe sang-sang bereh. Bak ureuëng laén jiteupeue bajée geutanyoe, luweue geutanyoe, silop geutanyoe nyang mahai. Nyang laén-laén lagée nyan deh. Tapike lé geutanyoe nyan, teuh hayeue rumoh geutanyoe nyan na yum bak gob. Na. Saban lagée bajée tadi. Peue laén lagée nyan. Jadi nyan perasaan, ikuti perasaan dah kan. Musém-musém jih teuh. Di musém Honda, lagée nyan perasaan ureuëng Honda. Di musém moto, lagée nyan perasaan ureuëng moto. Ya. Padahai gob meupeureumeun dan lheueh na geutanyoe piak. Lagée satu. Ya. Ada dikheun tu meunoe, kan nyan jameun nyoe cocok lé ngon jameun. Tentang teuh hana cocok ngon jameun, na jak peukhek geutanyoe lé jameun. Laén ka hana peukhek teuh. Ya, nyoe hana cocok lé ngon jameun, nyoe ka laén masa. Man teuh hana cocok, pun na jak peukhek lé masa ka hana. Ya. Perasaan. Nyang basa Aceh ipeungeut lé nyoe. As-saniyatu ayyura'iya jihata dakhlil mal. Bermula tugas yang kedua itu bahwa memelihara ia seseorang akan jihat masuknya harta. Nah, tugas yang kedua, payah tapeulihara jalan tamong péng. Bék asai ka itamong barangkapeue jalan. Ya. Jalan itamong péng nyan beumeucéh. Ya. Fayajtanibul haramal mahdha. Maka menjauhi yang seseorang akan haram yang semata-mata. Wa mal ghalibu alaihil haram. Dan peujeuhnya seorang akan barang bermula yang banyak di atasnya barang itu haram. Jadi, payah tapeulihara jalan tamong harta. Maka, mesti peujeuôh yang pertama yaitu harta hareuem tolek, hareuem total. Yang kedua, harta yang kebanyakan jih hareuem. Karena harta yang kebanyakan jih hareuem, ureuëng yang meujampu harta geuhnyan deungon harta hareuem, kebanyakan hareuem, nyan itamong di dalam syubhat. Ya. Meunyo haramal mahdha, nyan berarti hareuem tulen. Ya, wajéb peujeuôh. Nyan mal ghalibu alaihil haram. Ya, nyan berarti harta syubhat. Kamalis sultani, seperti harta raja. Ya, yang harta raja itu harta yang ghalib jih, ya, hareuem. Ya, apa itu? Ya. Karena raja nyan adalah ureuëng yang berkuasa. Ya, sultan. Kheun gobnyan harta nanggroe, harta gobnyan. Wa yajtanibu jihatil makruhatal qadihata fil muru'ati kal hadaya allati fiha syawaibur rasyawati. Dan menjauhi ia seseorang akan jalan-jalan, jihat-jihat yang dimakruhkan lagi yang jelek, ianya jihat pada wibawa. Jalan makruh atau jalan yang bisa meruntuhkan wibawa, nyan pun beutapeujeuôh. Cara itamong harta geutanyoe makruh, tapeujeuôh. Cara itamong harta geutanyoe bisa, peue kheun, meruntuhkan wibawa geutanyoe, nyan tapeujeuôh. Dan contoh, kal hadaya, seperti hadiah-hadiah allati yang sabit di dalamnya hadiah itu bercampur sogok. Ya. Yang sabit di dalamnya hadiah, syawaib itu segala, peue kheun, segala yang bercampur sogok, mencampur sogok. Ya. Meunyo hadiah kan pemberian, pemberian kepada ureuëng yang hana berhajat. Nyan hadiah. Ya. Nah, hadiah kadang-kadang yang diberikan lé ureuëng, meusogok bacut. Makna syawaibur rasyawah di dalam hadiah nyan, meunyoe tapeuriksa na unsur sogok bacut. Nyan keuh meujampu sogok. Lagèe contoh miseue pemberian sidroe ureueng kepada sidroe ureueng nyang laén, nyang pada saat tertentu ureueng nyang bi bunoe na diharap sipeue-peue bak ureueng nyan. Meunyoe hana ibi hadiah nyan, han mel até geuh. Ya, han condrong até geuh keu ureueng nyan. Maka ibi teuk hadiah. Até na masalah deungon ukeue, condronglah até geuh. Ya, nyan geukheun meujampu sogok. Na unsur sogok di dalam. Bak ureueng bi. Ya. Nyang keujeuet meunyoe hakim kan bèk geuteurimong hadiah ya bak ureueng dalam kawasan huköm ya. Hakim geularang teurimong hadiah dari ureueng nyang na dalam kawasan wilayah huköm ya. Pakon? Takot condrong até teungoh bak geuputuskan huköm. Meunyoe sogok nyan ka pasti. Ha, ka pasti hanjeuet, kan? Ha. Makna sogok, al-i'ta'u li ibtalil haq. Ya, pemberian untuk membatalkan kebenaran sekaligus membenarkan kebatilan. Nyan sogok. Jadi, meunyoe hadiah nyang meujampu ngon sogok, ureueng nyang memberikan hadiah nyan, ijih ukeue nyan, ya, akan, ya, bermanfaat pemberian jih nyan kadang-kadang untuk membatalkan kebenaran. Nyan bah. Hana pasti katanya, ya. Ya, karena hana pasti, maka meukeurôh atau meruntuhkan wibawa. Wa kasu'alil ladzi fihi dzillatu, dan seperti meminta, alladzi yang sabit pada yang meminta itu kehinaan. Harta teureumpok deungon tameulakèe, tapi até tameulakèe nyan geutanyoe hina teuh. Nah, nyan kheun jihat makruhah, qadihah fil muru'ah. Wa hatkul muru'ati, ya, dan meminta yang padanya itu meruntuhkan wibawa, meruntuhkan muru'ah. Nyan meukeurôh. Wa ma yajri majrahu, dan barang yang berlaku, yang barang pada tempat berlakunya. Tiap-tiap. Yang model-modelnya. Yang sebagai contoh saja. Gimana? Nyan barang jih hana meuteuntèe. Meminta yang, peue kheun, yang menghasilkan kehinaan atau meruntuhkan muru'ah. Peue teuma nyang teulakèe hana pasti menurut ureueng lakèe. Menurut wibawa ureueng nyang meulakèe. Geulakèe bak ngon geuh. Ya, ha. Jadi puléng hana péng micah. Kan? Ya. Peue péng beureubeue hana péng micah. Jadi hana kadar tertentu. Ya. Meuseue, ya. Sidroe teungku geutreun yue keudè sigoe ka mita seumangat. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bri seudeukah bacut. Nyan runtoh Tuhan. Runtoh wibawa Tuhan. Runtoh. Ya. Nyan hasil jih peue? Meukrôh. Harta nyan berarti tamong rajihan meukrôh. Meunyoe ngon geumeulakée ka mita sumbangan nyan, geuhnyan runtoh wibawa, nyan buet nyan hareuem. Geujak teungku ka mita sumbangan keu meuseujid. Hana peue kan? Assalamualaikum, waalaikumsalam, sumbangan keu meuseujid bacut. Hana peue. Nah. Tapi meunyoe geulakée nyang sumbangan seudeukah nyang keudroe geuh, runtoh wibawa geuh. Ma uroe phon hana ikheun teupeu. Kadang ti nyan aulia, di kamoe tanyong pulai bèk kan. Ya. Ya. Nyang meruntuhkan itu. Seulaén mita seudeukah. Ya. Buet runtoh meuruah. Jai. Ya. Jadi, tauko meunoe nyoe meusé lôn, ya, meusé nyoe takira droe nyoe tanyoe ka meuwibawa bacut, ka meutokoh bacut lam teumpat geutanyoe. Nyoe meusé meunoe lôn peubuet, kiban pandangan ureueng. Nyang gab hana cocok buet nyan lé gob. Nyang gab hina atra nyan lé gob. Meunyoe nyang gab hina karena gobnyan tukang peubuet, nyan kheun runtoh meuruah. Jadi hana patokan tertentu ya. Menurut wibawa ureueng, menurut tempat tinggai ureueng. Meusé awak-awak nyan ka hana buku. Tiep-tiep tanyoe meusé. Kan? Tiep-tiep tanyoe na runtoh wibawa awak nyan. Ka iphok bak manok tu lé. Hana runtoh kan? Tapi memang atra hana. Ya, tapi tabeudôh geutanyoe meusé, sidroe teungku imeum gampông bila tapeugah jih. Teungku imeum gampông geujak PK meusé. Soe nyang talu, phok bak manok. Nyan kiban teuh keu lé gob, nyan sidroe teungku imeum. Hina kan? Ha, ya, runtoh wibawa. Ya awak jih hana runtoh, sabab hana. Ya teungku imeum runtoh sabab na wibawa kan macam. Ya, buet saban deh. Ha? Tergantung sama buet. Tergantung kondisi dan tempat domisili saudara-saudara. Bak wibawa kan bak masyarakat inan. Masyarakat inan hanjeuet teungku lagèe-lagèe nyoe. Walaupun nyan buet ahli. Nyan meunyoe peubuet atra nyan berarti runtoh. Menurut ureueng dan menurut tempat jih. Standar jih rhot wibawa kiban. Até ikalon lé ureueng nyang berpikiran sejahtera, hana layak geupeubuet buet nyan, nyan runtoh wibawa. Ya. Nyan tauko jih ngon ureueng lam nanggroe. Ya. Ieu lé ureueng dalam nanggroe nyang turi geutanyoe. Geutanyoe hana tapakèk kupiah karena i luwa nanggroe. Ya. Na nyang gab. Ha, ureueng-ureueng ini adalah, ha? Ya. Meusé nyang gab atra nyan hina, nyan berarti runtoh. Ngon ureueng idéh nyan teuka hana urusan. Ya? Ngon ureueng luwa nanggroe, pertama geutanyoe hana ituri lé ureueng nyan. Nyan teumpat na meunan. Nyoe teukalon lé ureueng dalam, ureueng nyang turi geutanyoe. Na pandangan hina. Oi, keu lé ureueng cocok. Nyan bak teumpat nyan peue ka teu'oh rupiah. Ya, kan? Nyan berarti hana peue. Ka. Sama idéh hana wibawa tu. Nanti geutanyoe inoe jiniep tajak keudéh u Amerika, kan? Nyan bak u Amerika inan ka hana wibawa geutanyoe. Hana turi tu. Ya, bakaban jeuet geutanyoe inan. Ya. Jeuet teukalon lé ureueng tu. Ya, hana pakai kupiah tu. Hina lam pandangan ureueng nyang turi geutanyoe, walaupun bak teumpat nyan. Nyan berarti runtuh wibawa nyan. Jadi, wibawa nyan payah tapeugah, boleh kan? Pakon tapeugah tergantung kondisi dan domisili. Karena nyan sifat yang melekat bak sidroe-droe ureueng. Menurut keadaan ureueng, menurut tempat ureueng nyan. Ya. Nyang penting jameun-jameun that baroe jih, meunyoe ureueng nyang ka meuteungku-teungku bacut nyan hana gèt pandangan keu sôk jeuem tu. Keu sôk lôn untông, bak jeuem tu. Nyan bak saat nyan meunyoe na teungku nyang geupakèk bajèe puntông meukeue jih, geujak-jak u luwa berarti runtuh wibawa. Karena masyarakat inan han teurimong nyan sidroe teungku pakèk bajèe puntông. Ya. Atau bajèe panyang meulipat, han teurimong, eh? Ya, meusti bak teumpat nyan. Nyan berarti jeuet keu runtuh wibawa, geupeugah-peugah lé gob tu. Hana cocok teungku, eh. Ya. Nyan bangka. Nyang keusoe talakèe. Talakèe tu bak Baitul Mal atau kan tu keu Muharram, eh? Keu acara Muharram. Hana teurimong runtuh. Nyan hai bicek tu kira. Kan? Ya. Dan pertama beutôi meunoe. Na dana nyang diperuntukkan untuk nyan. Kan? Ya. Oleh nyan nyang peugöt Muharram nyan saboh. Nah. Jadi, nya peue kheun, runtuh, runtuh wibawa nyan, nya, elastis, hana standar nyang baku. Ka. As-salisatu fil miqdaril ladzi yaktasibuhu, fala yaktasiru minhu wa la yastaqillu. Bal al-qadrul wajibu wa mi'yaruhul hajatu. Bermula tugas yang keulhèe itu pada kadar alladzi yang diusaha ianya seseorang akannya kadar. Fala yastaksiru minhu, maka jangan memperbanyak ia daripadanya kadar, wala yastaqillu, dan jangan memperkecil ia. Nah, akan tetapi bermula kadar yang wajib dan, bal al-qadaral wajiba, akan tetapi kadar yang wajib. Akan tetapi diusaha yang seorang akan kadar yang wajib. Wa mi'yaruhul hajatu, dan bermula ukurannya kadar yang wajib itu hajat. Jadi, ya, tugaih nyang keulhèe geutanyoe hamba pada harta, yaitu menyangkut dengan kadar nyang tausaha. Bèk tapeulé kadar dan bèk tapeudit. Nyang tausaha peue cit? Nyang tausaha adalah kadar nyang wajéb. Kiban ukuran wajéb nyan? Ukuran jih adalah hajat. Ya, nyang hajat nyan berarti kadar nyan wajéb. Ya. Hajat atra nyang hanjeuet han. Wal hajatu malbasun wa maskanun wa mat'amun. Dan bermula hajat itu pakaian. Wa maskan, dan tempat tinggal. Wa mat'am, dan makanan. Ya, nyang hajat geutanyoe pakaian, dengan rumoh dan makanan. Ya. Nyang pakaian hana itamong mandum cit, ya. Pakaian, pakaian-pakaian mahai na rôh lam hajat, na rôh. Rumoh mewah, hana rôh. Makanan mangat-mangat, hana rôh. Nyang adat geutanyoe meunyoe makanan ureueng, takayèe tapajoh. Nah. Hana meucéh beubeungoh nyoe menu, cot uroe menu laén lom. Malam laén lom menu. Hana meucéh. Dak bi nafakah ureueng agam tu ureueng inong ka kaya. Ya, meunurot droe, meunurot lakoe. Malian adat nyang berlaku keu lauk. Lauk bau. Hana meucéh. Beuna peue? Lhèe pih jeuet lauk nyan. Hana meucéh beuna peue. Dah hana meucéh beusempurna tadi kan. Nyoe kuah ôn murông ngon keumasin bereh. Aji. Ka ék pajoh bu, ya? Ha, ka ék pajoh bu ngat bèk leumoh hai. Ka ék ibadat. Pakaian tutup aurat. Rumoh aman. Aman di musém ujeuen, aman di musém uroe, aman daripada pencurian, aman keu keluarga. Nyoe peugah, "Wa likulli wahidin salasu darajatin." Dan bagi tiap-tiap yang satu itu ada tiga tingkatan. Pakaian na lhèe tingkat, rumoh na lhèe tingkat, makanan pun na lhèe tingkat. Teuh tingkat nyang lhèe nyan adna, ausat, a'la. Rendah, ya, pertengahan, dan mewah, tinggi. Ya, lhèe boh tingkat. Na pakaian nyang rendah, na pakaian nyang sederhana, na pakaian nyang mewah. Rumoh gaya nanti. Wa ma dama ma'ilan ila janibil qillah. Dan selama kekal ianya seseorang itu yang condong kepada pihak sedikit, wa mutaqarriban min haddid darurah, dan yang mendekati daripada batasan darurah, tidak boleh tidak, kana haqqan, niscaya ada ianya barang. Kana haqqan, niscaya ada ianya pihak itu yang hak. Atau ada yang batas itu yang hak. Wa ma dama ma'ilan, dan selama condong ia, selama kekal ia seseorang itu yang condong kepada pihak sedikit. Wa mutaqarriban. Ya. Dan selama kekal ia seseorang itu yang mendekati daripada batasan darurah. Niscaya ada yang seseorang, ya. Ho teupeu ma beudama bunoe. Niscaya ada yang seseorang itu yang benar. Jadi dalam lhèe macam bunoe, malbas, pakaian, tempat tinggal, dan makanan. Ya, selama geutanyoe condong kepada pihak yang sedikit, Kemudian mendekati kepada batasan darurah, toe-toe keu darurah. Pakaian geutanyoe toe keu darurah, makanan, tempat tinggal toe keu darurah, nyan dipastikan geutanyoe adalah benar. Dan atra nyang geutanyoe usahakan nyan adalah benar. Wa yaji'u min jumlatil muhaqqiqin, dan datang yang seseorang daripada pihak muhaqqiqin, daripada jumlah muhaqqiqin. Ya. Nyan berarti meunyoe geutanyoe ka lagèe nyan, nyan geutanyoe ka itamong di dalam jumlah para muhaqqiq. Sabe-sabe geutanyoe nyang condong até teuh kepada pihak qillah sedikit. Ya, mendekati kepada darurah. Wa in jawaza dzalika waqa'a fi hawiyatin la akhira li amqiha. Dan jika melampaui yang seseorang akan demikian, niscaya jatuh yang seseorang di dalam hawiyah yang tidak ada akhir bagi dalamnya hawiyah. Niscaya jatuh yang seseorang dalam neraka hawiyah yang tidak ada akhir bagi dalamnya neraka hawiyah. Hana ukuran lhok, hana akhé bagi lhok, dum na lhok, hana ukuran. Wa qad zakarna tafsila hadhihi darajat fi Kitabiz Zuhdi, dan sungguh telah kami sebutkan akan rincian ini derajat-derajat di dalam kitab Zuhud. Ya, jadi rincian tentang adna, ausat dan a'la ka lheueh geupeugah di dalam pembicaraan zuhud. Nyan nyang keulhèe. Ar-rabi'atu ay yura'iya jihatal makhraj. Ya, bermula yang tugas yang keempat itu bahwa memelihara yang seseorang akan jihat pengeluaran. Makhraj, tempat keluar jih. Bunoe jihat tamong harta geukalon, geupeulihara. Nyoe geupeulihara jihat makhraj jih, tempat keluar. Harta nyang kana nyan ho tapeuteubiet. Wa yaqtasida fil infaq ghaira mubadzirin. Dan sederhana yang seseorang pada berinfak. Ghaira mubadzirin, bukan orang yang mubazir. Infak geutanyoe, ya, pada peuteubiet harta nyan iktisad. Ya, sederhana, bèk mubazir. Wala muqtirin, dan tidak orang yang kikir. Ya, bèk jeuet keu ureueng mubazir geutanyoe dan bèk jeuet keu ureueng kriet. Ha, peue cit muktasid. Ha, muktasid nyang keuh nyan nyang terpuji, teungoh-teungoh jih. Kon mubazir, kon kriet. Meunyoe mubazir geupeurgunakan harta pada nyang hana beurhak, meunyoe ureueng kriet geutheun harta, han geutem peuteubiet harta keupada nyang beurhak. Kama dzakarnahu, sebagaimana barang telah kami sebutkan akannya barang. Fayadha'u maktasabahu min hillihi fi haqqihi, wa la yadha'uhu fi ghairi haqqihi. Maka meletakkan ia seseorang akan barang yang telah diusaha ia seseorang akannya barang, daripada halalnya barang, pada haknya barang. Wala yadha'uhu, dan jangan meletak ia seorang akannya barang pada bukan haknya barang. Ya, jadi harta nyang ka lheueh tausaha nyan, ya, tapeuduek jih. Ya, harta nyang ka lheueh tausaha yaitu daripada harta nyang haleue. Ya. Min hillihi, ya, geumeutalak bak iktasaba. Maka ipeuduek ia seorang akan barang yang telah diusaha ia seorang akannya barang. Pane barang nyan? Daripada haleuenya barang. Pat ipeuduek? Pada haknya. Harta nyang haleue nyang ka lheueh tausahakan lé tanyoe nyan tapeuduek bak nyang hak, bak teumpat nyang beutôi, bèk tapeuduek harta nyang haleue nyang ka lheueh tausaha nyan bak teumpat nyang hana beutôi. Pakon? Fa innal isma fil akhdhi min ghairi haqqih wal wad'i fi ghairi haqqihi sawa'un. Karena bahwa sungguh dosa pada mengambil daripada bukan haknya, nah, haknya harta, dan meletakkan, dan dosa pada meletakkan pada bukan haknya harta itu sama. Jadi, dosa cok ngon dosa peuduek nyan jih saban. Cok harta kon bak nyang hak. Ya, nyan dosa. Nyan tacok harta berdasarkan hak, tapeuduek bak nyang kon hak. Nyan saban dit. Dosa dit. Ya. Jadi kon makna jih, nyang penting cok geutanyoe peuhaleue. Até tapeuduek bak nyang hana haleue-haleue, nyang hana buku kon saban. Ya. Cok harta dari yang berhak, kemudian keluarkan juga kepada yang berhak. Ya. Mengeluarkan harta kepada yang tidak berhak, nyan saban dosa lagée mencari harta dari yang tidak berhak. Tapakai harta bak nyang hareuem, nyan saban lagée tamita harta nyang hareuem. Saban dosa. Al-khamisatu ayyusliha niyatahu fil akhdhi wat tarki wal infaqi wal imsaki. Bermula tugas yang kelima itu bahwa memperbaiki ia akan niatnya seseorang pada ambil dan tinggalkan, dan pada berinfak, dan pada menahan. Ya, tugas yang kelima, niet beujroh. Ya, cok harta beujroh niet. Tinggalkan harta hana cok beujroh niet. Infak, mempergunakan harta, niet beujroh. Óh lheueh nyan imsak, tidak mempergunakan, menahan harta pun niet beujroh. Ya. Tacok beubeutôi niet, hana tacok beubeutôi niet. Tainfak beubeutôi niet, hana tainfak pun beubeutôi niet, beujroh niet. Fayakhudhu ma yakhudhu liyasta'ina bihi alal ibadah. Maka mengambil ianya seseorang akan barang yang mengambil ia seseorang, ya, liyasta'ina, untuk menuntut bantu ia seseorang dengannya barang di atas ibadah. Ya, tacok harta nyang akan tacok, tujuan jih keupeue? Untuk jeuet keu bantuan ibadah. Wa yatruku ma yatruku zuhdan fihi, dan meninggalkan ia akan barang yang meninggalkan ia karena zuhud pada barang. Hana tacok nyang akan hana tacok nyan karena zuhud. Até tacok, niet geutanyoe peue? Untuk penunjang ibadah. Até hana tacok, beu karena zuhud. Bék hana tacok karena malée teuh, bék hana tacok karena meu. Hah? Nyan niet berarti hana jroh. Meunyoe tacok karena bantuan ibadat, meupahala. Tatinggalkan karena zuhud, meupahala. Wastihqaran lahu, dan karena menganggap rendah beunya harta. Ya, hana tacok nyan teuh karena zuhud dan karena tanggap nyan atra nyan atra yang tidak berharga di sisi Allah. Fa idza fa'ala dzalika lam yadurruhu wujudul mal. Maka apabila memperbuat ianya seseorang akan demikian lima tugas, niscaya hana mudarat akannya seseorang oleh adanya harta. Nyan meunyoe limong boh tugaih bunoe na bak geutanyoe, nyan geutanyoe nyang na harta sajan teuh nyan hana jeuet keu meularat. Nyan, bah. Walidzalika qala Aliyun radhiyallahu an, dan karena demikian berkatalah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, "Lau anna rajulan akhadha jami'a ma fil ardi wa arada bihi wajhallahi ta'ala, fahuwa zahidun." Jikalau bahwa sungguh seseorang itu mengambil ia akan sekalian barang yang ada di dalam bumi, dan bermaksud ianya seseorang, ya, dengannya barang akan zat Allah Ta'ala, fahuwa zahidun, maka niscaya bermulanya seseorang itu orang yang zuhud. Geupeusaho gobnyan ubena atra inoe dalam bumoe. Tujuan gobnyan peue? Geumaksud nyan atra nyang peusaho nyan adalah zat Allah. Karena Allah semata-mata. Nyan walaupun jai that harta, tetap geukheun nyan ureuëng nyang Suhut. Jadi, kon watée ureuëng le harta hana suhut, dan kon watée ureuëng gasien suhut. Dua ni suhut that nyang puta suhut. Hai meurumoh ka na. Geumita na kan? Gohlom meurumpok. Berarti hana suhut takai. Kumpulan. Pakon hana suhut, cukup jai tanoh blang. Nyan pih han jeuet keu ukuran. Nah, jadi, cok peue tujuan, hana cok peue tujuan. Nyang keunan ya ukuran jih. Maka meunyoe ureuëng nyang geumaksud daripada atra nyan yaitu karena Allah, nyan peugah lé Saidina Ali, adak beuseuluruh asoe bumoe geupeusaho, ya nyan teutap geukheun ureuëng suhut. Ya, entah. Walau annahu tarakal jami'a walam yurid bihi wajhallahi ta'ala falaisa bizahidin. Dan jikalau bahwasanya seseorang itu meninggalkan ia akan sekalian, walam yurid bihi wajhallah, dan tidak bermaksud yang seseorang dengannya meninggalkan akan zat Allah Ta'ala, falaisa bizahidin, maka tidak ada yang seorang itu dengan ureuëng yang. Teubalik jih keu nyan tadi, seluruh nyang na dalam bumoe geutinggalkan, hana geucok. Tapi tujuan geuh nyan kon karena Allah, nyan hana geukheun geuh nyan ureuëng suhut. Karena malée, karena beu-o, ya, karena han jeuet keunong, ya, beutôi kan? Ya, nyan kon suhut. Ya. Ureuëng nyang na bu sie kaméng, nyang na teuma bu sie kaméng. Eh? Laén na. Sidroe ureuëng dumnoe gaya tujoh bu. Peue jeuet takheun nyan ureuëng bit makanan? Gohlom teuntée. Pakon dumnoe tujoh bu nyan? Hana teuma. Sie kaméng hana keunong. Ha, kan? Ha, nyan gohlom teuntée tanya, oh, ureuëng bit that makanan. Bit gaya tujoh bu. Ha, karena hana ngon tujoh. Jadi, niet beutôi. Faltakun jami'a harakatika. Faltakun jami'u harakatika wa sakanatika lillahi maksuratan ala ibadatin au ma yu'inu alal ibadah. Maka hendak adalah sekalian gerak kamu dan tetap kamu itu karena Allah. Hal keadaannya gerak dan tetap itu yang disimpankan di ateueh ibadat atau di ateueh barang yang membantu yang barang di ateueh ibadat. Ya, jadi seluruh gerakan ureuëng yang beriman beu karena Allah. Ya, beutersimpan, terfokus gerakan geutanyoe untuk ibadat atau di ateueh sesuatu yang bisa membantu ibadat. Ya, gerak geutanyoe mencari harta atau tetap geutanyoe tidak mencari harta, nyan beu karena Allah. Ya. Beu untuk membantu untuk ibadat atau membantu ibadat. Fa inna ab'adal harakati anil ibadati al-aklu wa qada'ul hajah. Karena sesungguhnya yang paling jauh segala gerakan daripada ibadat itu makan dan qada hajat. Gerakan nyang hana toe sagai ngon ibadat, pajoh bu dan WC. Duek lam WC. Ya? Ya. Pajoh bu nyang hana hi sagai ibadat. Duek lam WC, sagai-sagai hana hi ibadat. Ya kan? Ya. Wa huma mu'inani alal ibadah. Ya. Padahal dan bermula keduanya, makan dan qada hajat, itu membantu oleh keduanya dari ibadat. Ya. Pajoh bu, bahasa Aceh tapeugah toh iek, toh ék, nyan mu'in di ateueh ibadat. Jeuet keu tukang bantu bagi ibadat. Fa iza kana dzalika. Ha. qasduka bihima, maka jika adalah, maka apabila adalah demikian. Demikian bu, demikian makan dan qada hajat. Maka jika adalah kasad, maka apabila adalah demikian kasad engkau dengan keduanya, makan dan qada hajat, niscaya jadilah demikian itu ibadat pada hak engkau. Makan kasad geutanyoe untuk ibadat atau pembantu ibadat. Maka makan nyan jeuet ibadat pada hak geutanyoe. Qada hajat, jak WC, kasad geutanyoe untuk membantu ibadat, maka nyan jak WC pun jeuet ibadat. Padahai dua boh perbuatan nyan sangat-sangat jauh daripada ibadat. Gara-gara niet. Kiban ureuëng jak WC untuk ibadat. Nyang hana jak WC ilée hana khusyuk. Hah? Hampai taseumayang. Ya. Jak WC ilée. Nyan jak WC nyan berarti mu'in alal ibadah. Membantu di ateueh ibadat. Ibadat. Ya, jadi meunyoe ureuëng beutôi niet, geutoh iék, geutoh ék, na pahala. Hah? Ya, ureuëng nyang hana beutôi niet, kadang geupeubuet ibadat hana pahala. Tuan? Oh, hana. Bunoe mah hana geujak WC lé, geupeugah hana khusyuk kan? Geujak WC mantong hana khusyuk lé. Ha. Tetap jak WC bunoe nyan nilai ibadah. Mungkin kan hana khusyuk. Meunyoe hana geujak WC lom nyan brat that hana khusyuk. Ya, meunyoe ka lheueh geujak WC nyan hana khusyuk biasa sagai. Ya, meunyoe hana geujak nyan luar biasa. Wa kadzalika yanbaghi an takuna niyatuka fi kulli ma yahfazuka min qamisin wa izarin wa firasyin wa aniyatin. Dan seperti demikian, mestilah bahwa adalah niat kamu pada tiap-tiap barang yang memelihara barang akan engkau. Pane barang yang memelihara engkau daripada baju kamis, daripada kain sarung, daripada tikar tempat tidur, wa aniyatin, dan bejana pecah belah. Ha, kan? Ha. Nyan lagée niet bunoe bak makan, nyan keumeunan niet-niet bak peue laén. Ha, sapeue kheun peue laén nyang dipelihara geutanyoe. Hai, bajée kamis dipelihara. Ha, aurat geutanyoe kan? Ha, bajée nyang tapakai, ija krong, teumpat éh, aniyah. Aniyah kan bejana-bejana, pecah belah meunyoe ureuëng nyoe kan. Gayong, glah, tép, meugatok, nyan beuna kasat nyang tu. Nyang hana, nyang na kasat meunan, ka keuna pahala, nyang hana ka hana. Lianna kulla dzalika mimma yuhtaju ilaihi fid din. Ya, karena bahwa sungguh tiap-tiap demikian itu sebagian daripada barang yang dihajatkan kepada barang dalam agama. Nyan atra-atra nyang kuasa nyang likot, nyan atra nyang butuh, ya, di dalam agama. Wa ma fadula minal hajat yanbaghi ayyaqsuda bihi ayyantafi'a bihi abdun min ibadillah. Dan bermula barang yang lebihnya barang daripada hajat, itu mestilah bahwa dikasatnya seseorang dengan barang, akan pui kasat, akan mengambil manfaat, akan bermanfaat dengan barang oleh hamba daripada segala hamba-hamba Allah. Nyang atra tahajati lé geutanyoe, kasat geutanyoe beukarena ibadat atau karena membantu ibadat. Nyang leubeh daripada kadar hajat geutanyoe, peue takasat. Beubermanfaat harta geutanyoe kepada hamba Allah. Kamu? Kan? Nyoe maksud, nyang hajat nyan beujeuet ibadat atau pembantu ibadat. Na harta geutanyoe nyang leubeh daripada kadar hajat. Keupeue takasat? Kasat jih beubermanfaat kepada hamba Allah. Ya, benar. Kon ka meuruweueng lom tangen tu. Ya, ka meuruweueng lom. Kasat. Ya, beutôi. Wala yamna'uhu minhu inda hajatih, dan jangan mencegah ianya seseorang akan ia hamba daripadanya harta ketika hajatnya. Ketika berhajatnya hamba. Meusti na ureueng laén nyang berhajat pada harta geutanyoe. Bèk tahalang. Bèk tatheun harta nyan, tapi. Faman fa'ala dzalika, fahuwa alladzi akhadza min hayyatil mali jauharaha wa tiryakaha, wattaqa sammaha. Maka bermula siman yang memperbuat nyaman akan demikian, maka niscaya bermula nyaman itu alladzi yang telah mengambil ia daripada ular harta, akan permatanya ular dan penawarnya ular, dan telah terpelihara ia seseorang, menuntut pelihara ia seseorang akan racunnya ular. Fala tadurruhu, maka tidak memberi mudarat akannya seseorang kasratul mal, oleh banyaknya harta. Ya, nyang meunyoe ureueng geupeubuet lagèe bahasa nyoe likot, nyan ibarat ureueng ka geucok bak uleue nyan permata. Uleue nyan adalah sesuatu yang berbahaya, tapi gobnyan ka geucok permata dan ka geucok penawar. Dan terpelihara gobnyan daripada racun. Ya. Meunan cit bak harta. Apabila ureueng geupeubuet bak harta lagèe geupeugah bunoe likot, nyan gobnyan hana jeuet keu masalah dengan banyaknya harta. Han meularat geuh dengan banyaknya harta. Pakon? Karena harta nyang na bak gobnyan adalah untuk kebaikan. Walakin la yata'atta dzalika illa liman rasakha fid din qadamuhu. Dan tetapi tidak mungkinlah demikian kecuali bagi orang-orang yang telah mantap di dalam agama oleh tapaknya. Ya, tapaknya siman. Nyan lagèe peugah bunoe likot baru terjadi, baru mungkin terjadi bak soe? Bak ureueng nyang ka raséh lam agama. Ka mantap. Wa azuma fihi ilmuhu. Dan rayeuk padanya agama oleh ilmunya. Ya, nyang keu nyan nyang mungkin. Beuraséh dan beurayeuk ilmu. Wal amiyu idza tasyabbaha bil alim fil istiksari minal mal. Wa za'ama annahu yashbihu aghniya as-sahabah, syabaha as-sabiyal ladzi yaral mu'zimal hadiqa ya'khudhul hayyata wa yatasarrafu fiha. Fayukhriju tiryakaha, fayaqtadi bihi, wa yadhunnu annahu akhadhaha mustahsinan suratahu wa syaklahu wa mustalinan jildaha. Faya'khudhaha iqtida'an bihi, fataqtuluhu fil hal. Illa anna qatilal hayyati yudra annahu qatilun, wa qatilul mali qad la yu'rafu. Dan bermula orang yang awam, apabila menyerupai ianya orang yang awam dengan orang yang alim pada memperbanyak daripada harta, dan mendakwa ianya orang yang awam akan bahwasanya orang yang awam itu sama ia, menyamai ia akan orang yang kaya-kaya daripada sahabat, niscaya telah menyamai ianya orang yang awam akan kanak-kanak alladzi yang melihat ianya kanak-kanak akan orang yang berazam, lagi yang cerdik, yang mengambil ia, ya, orang yang cerdik atau orang yang pintar akan ular, dan mempergunakan ianya orang yang pintar padanya ular. Maka mengeluarkan ianya orang pintar. Ya, mu'zim nyan meuteumé makna azam, kan, meuteumé makna pawang. Gitu. Maka mengeluarkan ianya orang yang pintar akan penawarnya ular. Fayaqtadi bihi, maka mengikuti ianya sabi dengannya orang pintar. Wa yadhunnu, dan menyangka ia si kanak-kanak akan bahwasanya orang pintar itu mengambil ia akan ular, hal keadaannya orang pintar itu yang menganggap elok akan rupanya ular dan akan bentuknya ular, dan hal keadaannya orang pintar itu yang menuntut lembut akan kulitnya ular. Maka mengambil ia si sabi akan dianya ular karena mengikuti dengannya orang pintar. Fataqtuluhu, maka membunuh ianya ular akan dianya si kanak-kanak pada ketika itu. Kecuali bahwa sungguh yang dibunuh ular itu diketahuikan akan bahwasanya yang dibunuh itu terbunuh, dan bermula yang dibunuh oleh harta itu terkadang-kadang tidak dikenalkan akan dianya yang terbunuh. Ureuëng awam meunyoe geupeusaban droe geuh deungon ureuëng nyang beurilmu, rot segi peuleueh harta, nyan geudakwa droe bahwa gobnyan lagée sahabat nyang kaya-kaya, nyan ka saban, gobnyan ka geusaban droe ngon sidroe aneuëk miet. Sidroe aneuëk miet ikalon pawang uleue, geudrop uleue, geumeu'en-meu'en ngon uleue kiban nyang hawa. Ipawang uleue, geucok, peue kheun, geupeuteubiet racôn. Nya, peue kheun, geupeuteubiet peunawa daripada uleue nyan, sehingga adak icoh geuh hana jeuet keu masalah. Ikalon lé aneuëk miet. Nya, ikut-ikutan jih. Ikalon pawang drop uleue jih, drop si uleue. Ipike lé aneuëk miet, nyan ureuëng nyang drop uleue karena uleue nyan lagak. Ya, rupa lagak, lé nyan kulét ibeuntuk meunan, lewek-lewek, kan? Lé nyan kulét ilôn teutamah. Ya. Beudôh aneuëk miet drop uleue nyan. Ya, nyan fataqtuluhu fil hal. Lam detik nyan dibunuh lé ular. Cuman beda jih meunoe. Meunyoe ureuëng ibunuh lé uleue, nyan ramé ureuëng teupeu. Ka maté geuh. Heh? Pakon maté geuh? Ha. Icoh lé uleue sudong. Meunyoe korban harta, ureuëng nyang ibunuh lé harta hana soe teupeu. Gobnyan padahai ka maté buet harta, tapi hana soe teupeu. Meunyoe ureuëng nyang maté buet uleue bunoe, nyan ramé ureuëng teupeu. Waqad syubbihatid dunya bil hayyah, dan sungguh diserupakan akan dunia dengan ular. Faqila, maka dikatakan orang, hiya dunya kahayyatin tanfusus samma. Wa in kanatil majassatu lanat. Dianya dunia, itu dunia. Kahayyatin, seperti ular. Itulah dunia seperti ular. Nyan hiya peue kheun sya'an. Dianya dunia atau dianya hawa sya'an itu dunia seperti ular. Yang menyembur ianya ular akan racun. Sekalipun adalah sentuhan, itu lembut ianya sentuhan. Donya nyoe lagée uleue. Ya, peue kheun ipruh racun lam tuboh tanyoe. Walaupun sentuhan jih sangat lembut. Ya. Wa kama yastahilu ay yatasyabbahal a'ma bil basiri fi takhatti tilalil jibali wa atrafil bihari wa turuqil masyuqati. Fa muhalun ay yatasyabbahal ami bil alimil kamili fi tanawulil mal. Dan sebagaimana mustahil bahwa menyerupai oleh orang buta dengan orang yang melihat pada mendaki bukit-bukit gunung. Pada mendaki lereng-lereng gunung. Ya, tilalil jibal, lereng gunung. Wa atrafil bihar, dan tepi-tepi laut. Wa turuqil syaukah. Wa turuqil masyuqati, kan? Dan jalan-jalan yang berduri. Maka mustahil bahwa menyerupai oleh orang awam dengan orang alim yang sempurna pada mencari harta atau pada menyimpan harta. Lagée mustahil. Ya, lagée mustahil ureuëng buta geupeusaban droe geuh ngon ureuëng teubleuet pada mendaki lereng gunung, pada berjalan di tepi pantai, pada berjalan di jalan yang penuh dengan onak dan duri, maka lagée nyan kheueh mustahil ureuëng nyang awam geupeusaban droe deungon ureuëng além nyang sempurna pada menyimpan, cari dan menyimpan harta. Nah. Jadi, ureuëng nyang raséh, nyang hana mudarat oleh banyaknya harta, yaitu ureuëng nyang raséh tapak geuh nyan dalam agama dan ureuëng nyang rayeuk ileumé. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu.